Тука имам досор, аз не ние рече као нормал, че кали стувар по фактина лет тъдна в нашом поште, лајам се нормале, пора аз не ние рече чак, тува нам дай се агимеја тот подан, я сам он јошот, но нам дай се рапорт да се криминисти, да не ми сам да сете шкет јошот, па нам се ја што лајам за тува, да ја тоа си дам долг грише. Но тата аз не се вери е тъдна, аз за това се препоръчвам, че са какия за екриминисът за рапорт не е.